Роберт Костякинович Захаров аатынан Самартай музей-комплекс сэбиэдиссэйэ Захарова Матрена Иннокентьевна буолабын. Мин бүгүн эһиэхэ кэпсиэхпин баҕарабын. Бу бэйэм үлэбэр туттаары оҕолорго образовательнай программаны элбэҕи ыытабын уонна онно көрдөрөр материалым суох буолан бу ровно 2022 сыллаахха нэһилиэкпит юбилейыгар анаммын эдьиийбинээн Кайдалова Лидия Гаврильевналыын толкуйдаан бараммыт бу маннык панно оҥорорго санаммыппыт. Биһиги бу Самартай история Самартай хочотун историятын сиэттэрэммит бэйэбит нэһилиэкпит историятын оҥорорго санаммыппыт. Онон буоллаҕына ити Далан кинигэтигэр Егор Львович Яковлев кинигэтигэр суруллубутунан биһиги бу дойдуну көрдүү Самартай тойонноох, Хардахсай бэргэннээх, Саан саартыыр уустаах, чарап, тимир чарапча ойууннаах уонна күүстээх күһэҥэй диэн дьоннор кэлэннэр өрүһү таҥнары устаннар кэлэннэр дьэ сир көрдүү кэлбиттэр. Уонна дьэ бу Самартай хочотугар киирэннэр үһүйээҥҥэ хорулларынан биһиннибитинэ манна тоҥус устар олорбуттар эбит диэн сөп. Онно буоллаҕына биһиэннэрэ буоллаҕына дьэ кэлэн бараннар Самартай тойон этэр. Икки күн ким да биллибэтэх, туох да биллибэтэх. Онтон буоллаҕына дьэ үһүс күннэригэр тоҥус уустара таххан кэлбиттэр. Онно буоллаҕына Самартай тойон дьонноругар этэр, олох хаан тохпоккобут эрэ, бу иһири олох эйэ, эйэ эйэлээхтик ылыахпытын наада диэн. Кинилэр бу иһири көрөннөр ымсыырбыттар, туоттаах өҥ быйан үүммүт сирэй диэннэр ымсыырбыттар. Уонна дьэ инньэ диэн Самартай тойон этэр инньэ диэн. Хаан тохтохпутуна олох хас да көлүөнэ өс саас барыаҕа, онон олох хайда эрэ гынаммыт эйэлээх соҕустук ылыахпытын наада, хаан тохпоккобут эрэ диэн. Дьэ, онтон буоллаҕына, үһүйээҥҥэ уһурулларынан буоллаҕына, дьоннор тахсаннар, дьэ, тоҥустар тахсаннар, дьэ, көстөн эрдэхтэринэ кинилэр туос көҥкөлөйүнэн улахан баайтык тутаннар хаһытаабыттар. Биһиги бу сири ыллыбыт, эһи мантан куотун диэбиттэр. Дэлбэх элбэхтик хаһытаабыттар уонна туох тимир төбөлөөх оноҕосторунан ытыалаабыттар. Ону буоллаҕына бу тоҥустар буоллаҕына сөхпүттэр дьэ бу кырдьыгыннар улахан куоластаах уонна тимир төбөлөөх оноҕостоох үрдээх сайдыылаах улахан баай дьоннор кэлбиттэр эбит диэннэр дьэ оннук сурулларынан оттон эйэ дэмнээхтик куоппуттар диэн сөп. Аха. Дьэ, ол онтон саҕаланан биһиги буоллаҕына уһуйааҥҥа оһорулларынан хайа үрдүгэр тахсан көрбүттэр диэн. Онуттан биһиги турук хайалаах быһыытынан бу турук хайа үрдүтүгэр таһаараммыт бу дьоннорбутун барытын туруортаатыбыт. Аха. Онтон буоллаҕына дьэ туохпут историята, нэһилиэкпит историята ти 18 сыллаахха Бравина Розалия Иннокентьевна били оҥорбут оскуопкаларыттан былыргы оһохтор көстүбүттэрэ. Дьэ ол оһохторбут үрдээх элбэх оһох көстүбүтэ уонтан тахса оһох. Ол аата биһиги тыанан ити сыҥаһалааҕынан, бытталааҕынан тимир уустара олорбуттар, уһаммыттар эбит. Ити Федоровтар диэн Нуочахаҕа э күбүнүгэ олороннор уһаммыт дьоннор биэс бииргэ төрөөбүттэр утумнаан туран дьарыктаммыттар эбит ол тимир уһаарыытынан. Онон буоллаҕына бу биһи тыабытыгар ол бэлиэтин уустарбыт бэлиэтин туруордубут. Дьэ мантык баран иһэбит Нуочахабыт Нуочахабыт наһаа үчүгэй күөллээх. Дьэ бу күөл элбэх баайы киһини аһатан-сиэтэн, балык, балыгынан күндүлээн олорбут күөл эбит уонна манна наһаа үчүгэй ортотугар, күөлүн ортотугар хатыҥ маннык бөлкөй үүнэн турар. Ону күөлү эргийэргэр бу хатыҥнар наһаа үчүгэйдик ортотугар тураллар. Ону бараммыт биһиги эмиэ көрбүппүт. Так, онтон буоллаҕына чэ нэһилиэкпит историята биһиэнэ дьигинэн олох туохтан биллэрбит буоллаҕын бу таҥарабыт дьиэтиттэн хаалыннаҕа дии 1892 сыллаах тутуу. Онтон буоллаҕына бу Роберт Көстөкүүнэбистээх музейы туталларыгар бу Мындалы диэн сиртэн тоҕуһун сыллардаахха Роберт Көстөкүүнэбис бу биир гаа сири территориялаабытыгар бу Скрябин Кирилл диэн Иван Кириллович диэн Первый Дьөппөн олохтооҕо кырдьаҕас киһи киниэхэ туох диэн этиилээх кэлбит. Мин Мыандалы диэн сиргэ, Первый Дьөппөн Мыандалы диэн сиригэр мае быыһыгар үрдээх үчүгэй эһэм ампаара турар диэн, чуолҕаннардаах ампаар диэн. Олох туох үчүгэй тутуулаах, ону эн манна көһөрөн ылыаҥ дуо диэн. Ото итиннэ туран кусчуттар туохтар игин уматан кэбиһиэхтэрэ диэн харыстаабыт. Дьоно Роберт Костякүнэбис истэн туохтаабыт били манна кини оҥороругар музей комплекс оҥоробун диэн эрдэттэн территориятын улахан ылбыт эбит сөп. Дьэ гынан үөрэн-көтөн бу көҥүл ылан бараннар көһөрөн аҕаланнар ити тутан тураллар. Ону этэр кэпсиир этэ. Бу ампаар иннитигэр өссө үрдээх улахан ампаар турар этэ диэн. Ол уже сууллубут этэ диэн сөп. Онон дьэ бу биир ампаар чуолҕаннардаах ампаар. Көһөрүллэн кэлэн билигин территориятыгар турар. Онтон буоллаҕына бу пааматынньык пааматынньыкпыт буоллаҕына туох павшим героям Великой Отечественной войны бэйэбит биир дойдулаахтарбытыгар анаммыт пааматынньыктаахпыт. Уонна күөл оннутугар сүүрбэт киһилаахха кыһыллары тоһуйан тоһуурга өлөрбүттэр үрүҥнэр. Ол туоҕар буоллаҕына бу братская могила обелиска турар. Дьэ бу түөрт объекпыт памятники регионального значения диэн улахан значениелаах туохтар сөп бу кыра нэһилиэккэ түөрт оннук объектаахпыт. Ону, ону киллэрдибит бастатан туран. Хэп. Дьэ ол курдук баран иһэбит аны буоллаҕына бу Нуочахаҕа хойукка мельница баар этэ диэн сөп. Маны буолла биһиэхэ Вадим Петрович Адамов макетын уруһуйдаан биэрбитэ. Ол онтон сиэттэрэммит бу курдук биһиги туохха таҥаска түһэрэн ылбыппыт сөп. Аны буоллаҕына дьэ бу Даркылаахпыт сайылыгыттан быбаарына дьиэ ити алта кырыылаах дьиэ биһиэхэ эмиэ киирэн турар. Бу Маркаптар дьиэлэрэ. Манна була улахан баа сайылык баар. Ол сайылык билигин даҕаны ити совхоз 50 лет октября хаһаайыстыба сайылыга буолан турар сөп. Үрдээх үчүгэй биһи бараммыт онно туох доярка ыһыаҕын иҥин үчүгэй баайы мероприятиялары ыытааччыбыт. Дьэ бу мельницэлээх буоламмыт бу саха киһитэ бурдугун таттаран бэйэтэ алааһыгар кэлэн эрэр бу балаҕаныгар. Онтон буоллаҕына дьэ Күөрдэм диэн биһиги киһи аатынан ааттаммыт нэһилиэкпит диэн буолар. Ол иһин буоллаҕына бу Күөрдэм киһитэ Күөрдэм диэн киһи аҕа ууһа баар эбит биһиэхэ олорбут. Ол киһи буоллаҕына хайаан даҕаны сэниэ, кыах киһи буолуо диэн уонна бу дьэ дьоннорун ыһыахтатан күндүлээн туохтаабыта күндүлээбитэ буолуо диэммит эрэнэбит. Ол иһин буоллаҕына бу бэйэбит пааркабыт туоҕун оҥордубут ыһыахтыыр сирбитин. Хэп. Манна буоллаҕына биһиги ыһыахтыыр сирбит сүрдээх үчүгэй биир, биир муннуга маҥан сибэккилээх буолар, биир муннуга саһархай сибэккилээх буолар. Дьону бу маннык түһэрэммит хайаатыбыт, ойуулаатыбыт. Ону буоллаҕына бу билигин холобура оҕолор көрдөхтөрүнэ биһи пааркабыт туо диэн ыйыталлар, ону биһи пааркабыт диибин. Холобура бу наһаа үчүгэй олох тыа туоҕугар ортотугар турар тыаллаах айын күҥҥэ үчүгэй баайы сөрүүн үчүгэй баайы сир. Аха. Аны буоллаҕына биһиги туохпутугар буоллаҕына нэһилиэкпитигэр үрдээх улахан икки этээстээх оскуолалаахпыт. Онтугайбытын киллэрдибит. Ону таһынан бу аҕыйах сыллааҕыта тутуллубут үчүгэй баайы детсадтаахпыт. Бу детсад эмиэ республикаҕа суох биир үчүгэй детсадтаахпыт. Онтон буоллаҕына дьэ совхоз 50 лет октября диэн 1968 сыллаахха тэриллибит барыта холбоһуллан арааһынай артыаллары, холкуостары мунньан тэриллибит улахан баа совхоз олорбута. Дьэ ол сүөһүтэ аһа уонна кини оҕуруотунан дьарыктаммыт. Манна хаппыыстата, хортуопуйа сирин паардаабыта барыта көстөн турар бу үлэ-хамнас оҕуруот оҕуруоппут туга. Аны буоллаҕына бу Аҥардам диэн сирбитигэр бу биһиги нэһилиэкпит сразу түһээти кытта Тибиэрэккэ киирибитигэр үрдээх үчүгэй оттуур сирдэр бааллар. Ол онтугайбыт бу манна көстөр. Аха. Аны бу сылгыбыт ол дьэ хаһаайыстыбабыт сылгыта билигин чааһынай дьоҥҥо эмиэ үрдээх элбэх сылгы иитэбит биһиги дьарыктанар дьарыкпыт көстөр. Дьэ ол кэнниттэн бу билигин буоллаҕына бу 12 сыллаахха 2012 сыллаахха тимир суола Серебряное звено диэн биһиги аттыбытынан ааспыта Күөрдэм станциялаахпыт дии уонна дьэ үрдүк күүрүүлээх уоппут аха сэттэ сэттэ кыталык кыыспыт тоҕус туруйа уолбут үс биэс сэттэ тоҕус диэн ити биһи сахалар бэйэбит сыыппараларбыт сөп Дьэ бу халлааммыт олох кэнники бу наһаа үчүгэйдик маннык арааһынай өҥүнэн оонньуур буолла. Ол ону киллэрдибит, күммүт тахса турар. Уонна буоллаҕына дьэ бу улахан сирбитин кытары сибээспит Өлүөнэбит Өлүөнэбит эбэбит буһутар. Манна буоллаҕына биһиги дьэ көрөбүт бу Бабаалыкы арыыбыт, Түөтэй арыыбыт, улахан арыыларбыт, оттуур сирдэрбит. Уонна дьэ бу улахан дойдуну кытта сибээспит пароходтар, моторкалар, моторканан сылдьабыт, олорбут көстөллөр манна. Бу буоллаҕына, бу панно уопсайынан уопсай аата буоллаҕына дьыл эргиирэ күөрдэм сайдыыта диэн. Дьыл эргиирин ханна көрөбүтүй? Дьыл эргиирин бу күрүөтүгэр көрөбүт, бу панно кытыытыгар. Бу манна буоллаҕына өҥүнэн. Бу кыһын, кыһыары саас, саас, сайын, сайыары күһүн, күһүн, ол курдук бу дьыл эргийэрин тухары биһиги күөрдэммит сайдан испит диэн. Уонна буоллаҕына дьэ бу паннобутун саамай харыстаан икки өттүттэн тутан турааччыларбыт Дьөһөгөй айыылара Дьөһөгөй айыылара уонна бу кини бэйэтин дьиҥнээх материалыттан бу маннык туохтар ситии буолар бааллан тураллар. Онон буоллаҕына бу оҥорбут паннобут. Биһиги, холобура, мин үлэбэр үрдээх улахан көмө буолла диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан оҕолорго билигин көрөллөр, уже кимнээх кэлбиттэрин билэллэр. Бу Самартай хочотун кимнээх төрүттээбиттэрин билэллэр. Дьэ, онтон сиэттэрэн быйыл бу сайын биһиэхэ туох буолбута дии. Фестиваль бетонных скульптур. Ол онно биэс геройдарбыт үчүгэй баайтык онно билигин сквербытыгар оҥоһуллан тураллар.